Umhlobo wenene FM 88.103. Okay, all right. Amas abekwe Yeah. All right. Uzophela undweba sihleli naye uZikhona Sodlaka apha kwisijikilanga kumhlobo nene FM. I-12 imizuzu emveni kwentsimbi yesibini ngusasaza saziwayo wethu. Okay, kukho into ebalulekileyo funeka ndiyenzile ne. Yeah. Thula 1 2 1 2. Happy birthday mama. Oh. Happy birthday mama. Happy birthday Mbinizer. Oh, Happy birthday Thole. Oh, Nkosi yam. Mwa khule ngakho oh, usemthathe busitsho ye. Usendlini. Uyabali olady ke umrejana. Ya umbinizer othole mfonele ngumama kaZikhona. Uyazalwa namhlanje. Noba uyazinca ngawe ke kodwa Zikhona. Ah, ntombi nje ezipholeleyo leya. Hayi akho kwa stress. Niba ngaphi khona kowena? 5. Cha. Ngosingabona. Tondo. Ntondo. Jonga. Yeah. Kaloku ndiyanga. Unayo laa ntsobi yobuntombi. Ndila ndiyi-youth guys. Sanubhidwa yi-success yam enkulu. I-success yam ize before i-age. Le nto yobana wajayiva usasemncinci. No, but asemncinci. Sitight phaa endlini. So ndandina-4 ngoku sasijayiva bena-15 ndingulowo ufuneka afunqule but ndiphantsi ebhadini. Masibe kule sikuyo ke ngoku into. Kodwa ke zikhona phambi uba sifike phaa kusenze njani, right? Yeah, abaphulaphuli nabo bazalifumana ithuba lokubana bakufowunele. Yes. Bakubuze ke mhlawumbi ezo nto abafuna ukukubuza zona. Mna Yeah. ndikho sentsho uba akho. Mna into endifuna ukuyazi, okokuqala uqale nini? Ndiqale ndina-20. Okay. Uqale Iminyaka una-20. yayi-12. Nani-19 20. Yeah. 11 to 12 years ago. Oh, okay. This is my 32nd year life. Ndaqala ngoko. Oh, okay. Eqongeni. Alright. Iqonga lam ndalikhwela ndaliqabela ithini rathi ndakhwela eqongeni. Yeah. Ngo-2005 6. Uqala kwakho. Uqala kwam. Boma 12 years ago, yeah. Boma 12 years ago. Alright. Ishow yayisithi Chacha 4 uyayikhumbula? Ndambona uChacha? Mde phaa ndihot. Ndambona uChacha? 19. Yeah. Nanilonke noHena, right? Phaa kuChacha. Yeah. Ha jonga nditake over ke mna ke kuba kum ke oHena. Oh, yes, Because yes, uChacha yes, sasimbukela yes. ndandibukela Oh, mna uqale- kuqala, oh, okay. ndandiyi-audience kaChacha. Kwathi Chacha 1 2 3 ndibukela uvese yayinkqubo eyayivutha amalanga. Yeah, of course. So then bathi xa besithi 4 baqonda mabarecaste ke ngoku batshintshe kwa istory altogether. Oh, yes, yeah. Ndayingena phaa. Wangena apho, Ibreak yam uqale yabala- phaya. Ndaqala apho ke. I-birth of knowing uZikhona. Kule 11 years, 12 years. Yes. Ulapha kwi-industry. Apha eqongeni. Unazi wow moments. Jonga. Apho uqonda into yobana unbelievable. Jonga ndinga yes like where do I mamela? Ibenye nje. Mamela indlela endinga-understandiyo ngayo ithamsanqa Yeah. endinalo to be kule position endikuyo because kum ndisengumntu ozisebenzelayo Yeah. kum. Ndiyalibala into yoba nam ndiphaa. Nam Kuwe ndiphaa. ingathi kusasekuninzi okusafuna ukukwenziwa. Ingathi ndisezawubabona abantu, ingathi kusafuneka ndisebenze kakhulu, ingathi andiboni uba nam ndiphakathi epulini. Yeah. Ndiza kubathela ngalo mzuzu uyi-1 ndidibana nanku uNtsiki. Ntsiki. Wakwi-Generations. Uphambela nomvete. Sisiphambela nomvete. Yeah. Nanku uZikhona uzithe chops kwi-audition. Kaloku uZikhona wenza iimovie zaseAmerica. Oh, all right. So ulapha kwi-industry already. Ndilapha kwi-industry unyaka 2016 intombi indala. Hayi bo, kulo nyaka kupheleyo. Jonga ikokude le nto sama 2016 phaa ehlotyeni ngoNovember, October sekutshisa. Yeah. And ndingunervous, ndiphethe iscript, ndiyodibana ne-director yaseHollywood. Hey, hey, kule way. Oh. Sikhethiwe ke apha ke akuzanga wonke wonke. Ibanga. Xa sekusiza ii-directors zaseAmerica base Yeah. bakhetha 2 3 banike irole bathi Nikhethwe nibangaphi nina? Sibabini. Ndim nalo sisi umnye. Nazi lo sisi ubiziwe iba ngubani na? So nibiziwe. Sibiziwe for le role. Okay. Hleli American director. So nje ready ubizwa ke for irole. Emsebenzini ubuza ku headhuntwa. Si headhuntiwe ngesilungu. Yeah. But andifuni ibe kanjalo man, ningayenzi exotic man, yenze Okay. normal, kwenze u-understand. Nibiziwe. Ndibiziwe ndihleli phaa ndizithi script ndingena kwi-character yilo sisi ndimdlalayo. Kusizomdalanyana le Alright. character. Qonda mos bayandithanda phaa kwabazi sibadala. Yeah. Azongena lo, aphume lo mntu. Uflathele, ndimjonge nje kancinci xa So nibizwe niba yi-two owokuqala sibabini, sengaphakathi. sengaphakathi. Okay, all right. Ndihleli mna apha ngaphandle linte kuphume lo mntu ndingamaziyo wesibini ukhethiweyo. Ayingophamela nomvete. Hayi, susa. Sis, Pamela nomvete. You don't understand i-wow moment. I'm just like, hey, bethuna. Sentsho uba lokhu, hey. Okokuqala Akanantanga ubizwe lo naye mntu. lo sisi. So ngoku benirecommendwa, uyababona uba nikwilevel eyi-1 nina. Amandla kalo angalingana nawalo thanqo he. Imoment inguwawu inkulu ininzi because I'm just like amandla wam asozawafikele kwawakhe because ndikhule ndibukela Nditsho loo nto. She's an idol to me. Uyinto akufikeleleki kwasisiPamela Nomvete. So kwafuneka ungene emveni kwaloo nto yonke. Ndingene, ucinga uba ndimxelelanga? Hayi, kaloku ndiligezam. Uyawam-approach? Asoze ndibe ndiziphakamisela into engenangqondo. Ndamchwetha, "Hello sisi Pamela, kunjani?" Es Ndingubani? Igama lam kuSikhona Sohlaka, ndingwalapha eMzantsi Afrika. Wena incumile le wani ndamncoma bethuna into yonke, kaloku asincomani. Oh, yeah, no, kwi-industry kunjalo. Yeah, nalapha ehlifini. Oh, yeah. Andifuni uthi sithi zi-artist qha. Yeah, nalapha elifini nje, abantu uzosebenza abancomayo. nomntu eofisini, umntu akuncedise okanye umthande, uthande umsebenzi wakhe, ungamncomi ngoba kaloku wonqena uba ngulo uzophakama esitulweni sakho uyomchwetha kuqala. Phakama. Ukhulise kakuhle, yazi umbinayisa. I think Ukhulise kakuhle. Enye into wayikule nto uzayiphoxa nophoxa. Oh, okay. Ayibethi laa nto, iyaphoxa qha. Uyawushiyeka uyozitshela wedwa aboxa. Uyozihlalutyela uba heyi, khange ndibacele ke aba xa ndibaphupha. Nakhona ezisazela njengalaa nto. Umntu amane kudishela Umzala akunike nje achazele, oh, qhuba zikhona, qhuba. Yewethu, uzonwabile kodwa. Sikuphethe Ndihappy, man. Uphethe kakuhle mazimaz. Ndifuna ukutsho man uba Unqandwa yintoni? Unqandwa yintoni? Zikhona, umntana enqandwa. Mandingakuphaphisi. Yeah, all right. So right, so heavy, Afuna so ukuvisa yeah, so yeah. afuna ukuvisa kamandi. Ndifuna ukuxela too much. Ukuvisa kamandi kodwa. Sure. Okay. Since usiva kamandi like from 1 o'clock. Yeah. Ready? Ngena, thetha. Hayi. Hayi, nanko eqala Reggie, oko kaloku ujonge emehlweni ngoku, so like, hey. Alright, ngicela usele ndisasaza. Hey. Sijikilanga noAmaza noReggie, The Revolution. The revolution will not be televised. Sijikilanga noAmaza noReggie noZiki Zik. Oh, Ziki Iyahamba. Zik, Ziki Zik. Iyahamba. Yeah, Zithi no. iitshomi zakho xa zibe zithi ziki ziki. Iyatsamaya, iyatsamaya, iyatsamaya. Zikhona ezaa phone calls because andifuni utya nexesha ngoku, sendiready, ixesha liyahamba ngoba nine minutes to three ngoku, ngifuna uthetha nabantu. La, yeah, Because all right, yeah. Phola Molweni sisi, kunjani? Hello bhuti, si right, ni right? Nakuhle mani. Sisi wam ngu-Andile kaMgula bedaluni. Molweni, molweni Amaza noReggie. Yes sir, yes sir. Sharp road man. Yes, sisi wam wanqaba uba ungasabonakali mani e-TV, nawusabonakali tu mani. Uba mhlawumbi awunayo laa TV ibhatalelwayo le ndingazukwazi uthetha ngayo apha e-TV. All right, okay, yes. Ndiphaa kwezaa namba. Unqabile sambi i-crush yam yase-TV, ndandithanda laa short yakho. Isekhona ke bhuti, andiqondi uba ingakhula because Ndikuthanda naxa ukhala, sixa ungazukhale egqo e-TV. Awubakhalisi mos wena abantu abangosisi ne? Uthanda nje xa Enkosi kudala. sisi, enkosi mani, uthanda umsebenzi wakho sisi wam mani. Enkosi ke sana lam. All right, yeah. Utothanda xa ukhala mfondini. Bakudala besitsho uba ukhala ha, ukhala nice. Ukhala kamandi. Sho ngelo xesha intliziyo yophukile. Ukhala kamandi. Yeah. I-5 phambi ko-3 zikhona mntasekhaya. Brother. Ingxaki lixesha. Wabe kusiya ngathi thina besokubamba pha i-24 Kubethe. hours ubusuku bonke. I mean usuku lonke. Reggie, Reggie, Ndiyabuya. andithethi nothetha ngoku, ndimnqandile. Ndiyabuya. Utsho ngiyaziveza ngoku. Uthi ungandibamba phi? Usuku lonke. Kodwa kuyanyanzeleka into yobana, iyanyanzeleka into yobana masikhuleke sigoduke. Sekakhona namasigoduke uKC uZizo, awubukane kanqinqi Lloyd kaSicheke noArchbishop Shai. Kodwa ke phambi into yobana mntasekhaya senze nantoni na? Ndifuna into yobana ubashiye namazwi enkuthazo abaphulaphuli bomhlobo. Into yobana nawe ngokuqinisekileyo unayo into okanye ihlobo ophila ngalo, mhlawumbi noba zizinto oqonda into yobana noba kubi, umane ucaphula mhlawumbi kwiindawo ezithile, iikowuts ezithile Ugqibotsho ezikuphilisayo. ngokwakho wena Amaza, ngosihleli apha sikudlala umculo, into yobana kunyanzelekile ukuba uyenze into okunyanzelekileyo uba mayenzeke. Noba uyathanda noba awuthandi. Ngoba funeka uthini? Utyhale ngesivuba. Qha, andifuni uyisa kude, andifuni ube ndikowuta phaa naphaa. Iyayicomplicate ilife laa nto because umntu umenza acinge kayi-10, nakayi-13, nakayi-15. Ubomi buzoba yile nto ubenza bube yiyo. Uba uyabucomplainela, soze uphelelwe zizinto zocomplaina. Uzoba yi-complaint. Uzoba yiloo life ubona, oh, uNozikhalazo wangena, uNozikhalazo. Xa umkile kucaca uba umkile uNozikhalazo. Oh, okay. So iba yilaa type wena izenzela ubomi bakho bube yile nto funeka ufuna bube yiyo. Done. Uzobona khona imilingo eyenzekayo after that. Done. Zikhona mhlawumbi into, zikhona into mhlawumbi usebenza kuzo ngoku esingazilindele singakaziboni. Naku kaloku ndibuyela phaa kulaa ndawo kuthiwa kusesi. Hayi wena mgca wezulu. Naku sisebenza ku-season 2. Kamgca wezulu. Kaloku. Inoba ngoku unochatha mhlawumbi phaya kulaa magic yakho. Jonga. Kulaa magic unochatha. Ndicela nibe ready guys, but into endiyithandayo ngabantu ababukelayo ii-show zam is that bayandithanda mani. Okay. Ngoku ndidlala laa nto ifani. Oh, okay. Basaxa bendibona kunzima ukucaphukela mntu ongisisi, kodwa laa nto uyidlalayo phaa. Sifuna ibona kodwa saku-understand uba ngumsebenzi. Laa mixube yakho phaa. Ezanyoka nalawo masela aphungwayo. Kube khona into ephalalayo. Hayi jonga ku-season 2 asidlali. Oh! Hayi asidlali. Oh, all right. Okay. Nkosi kakhulu ke mntasekhaya, siyabulela masinqwenela konke okuhle nalapha kulo nyaka 2017. Thank you so much. Nakuwe ke ne? Yeah. Ready? Bye Zikhona. Bye Reggie. Bye Reggie. Bye Reggie. Sombhabhayisa. Bye Reggie. Bye Reggie. Ukanti ke seyiyola dude kwenza zivuguri ON flow. Iponi engasoze kushiya ulomli. Ihunk ekuphathele funk. Oak igcwele ismoke Zikhona. Uyihanke nyhani baba, abameni uba batsho abanomona. Maseseyibambanya loo nto ungqibile. Ungqibile. Bye bye.